tuko tuna mathina maingĩ muno no tukiuria thirikari ĩtũteithie no tondu tutingĩenda ũndũ ũcio ũcokere rĩngĩ ũrĩa warĩ kuo na tutingĩenda gũita thakame ĩngĩ terĩa itũ hĩndĩ ĩyo nikĩo tũrahoya thirikari ĩtũnyitithanie tukorwo twĩkĩndĩ kĩmwe ũguo twĩ jamii kenda twĩ andũ othe kinya waria kinya nĩ ũkuona kinya Maathai twĩnao haha na kinya andũ othe Turkana othe twĩnao haha nĩ tondũ wa kwenda thayũ tondũ nĩ twendete thayũ tũnyitane tukorwo twĩ hamwe tũnyite tũgĩe na mĩgũnda itũ yo yenyewe tukota kulima. Tunapanda kusema tuko kitu moja na tutarudia tena kupigana. Nataka watu yetu akwe kitu ndio tutaishi pamoja na hakuna mwenye takusa mwingine mpaka Yesu akuje. Tunasikilia serikali ya Ruto na Kitiki. Jamii hii yote 9 tuko pamoja. Naamini Ruto nasikia saa hii urumie sisi iko na shida kubwa. Siku ya leo tunaomba wewe Bwana President utusaidie. Saidia sisi kabisa President, watu wetu wamehangaika sana kwa kusoma. Saidia hata kwa kazi, hatuna kazi, hakuna kitu yenye tunafanya kwa sababu hatuna makao. Tunaomba makao tuende tukaishi. Tunaomba President, hii ni siku ambayo tunakulilia kabisa President wetu Kindiki, tunakuomba hata serikali yetu yote tunaomba tupatiwe makao. Na kwa haya machache ninaomba tu serikali wetu atusaidie.